likaNkulunkulu. We join the harmony in heaven, O God, in one voice and in unison unto you, saying, "Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The Ancient of Days is great and his throne is forever lifted." Siyaphakamisa Nkosi, siyatusa igama lakho lelingetulu kwemagama onke lakhona emhlabeni nasezulwini nangaphansi kwemhlaba. Sihlangana nebasezulwini lapho ekuseni sethula imiqhele siyendlala embikwesihlalo sakho. Siyakukhothamela njengaNkulunkulu. Sithi uyigcwele wena wedwa lomdzala wemalanga. Wena lobukhona umhlaba ungakasekelwa. Konke lokukhona kukhona ngenxa yakho. Lithi lakho, the heaven and the earth shall pass away. Yawendlula konke lokudaliwe. Uqhubeke usime wena Simakadze njengaNkulunkulu waphakadze. Nathi namhla ekuseni Babe sithi ludumo alube kuwe egameni likaJesu Kristu. Sithi njengoba sesibuthene ngale ndzawo kwenyama yemndeni kaJuda wobeke ilubhodlela namhla ekuseni in this sanctuary of God. For we know that if you can grow in this place, our lives will be transformed and our lives will never be the same. Siyakumema Nkulunkulu, sinikela ngalapha namuhla. Awuke wente batheni mande, awuke wente bathatha babe Nkulunkulu. Lapha lesingaboni khona wena, awuke utsintse indawo yakho lenemandla. Kugula noma bakhona kubantu bakho, lokunye asikwati, lokunye nabo ngenteka bakwati. Kodwa wena lomdzala wetinsuku, the great physician, the balm of Gilead, touch them even this morning. Ngegama likaJesu Kristu. We come here expecting a miracle because we know we're not serving God. Our God is alive. Nkulunkulu wethu akasisosithixo asosifungulu. Uyakhuluma futhi uyenda. Khethile ngenhlakanipho yakho futhi ungabonakali ngemehlo enyama ufihlakale. Kodwa umsebenzi yakho uyakukhulumela kusilembana ukhona uyaphila. Do it even this morning, our King and our Father. Take all the glory, your majesty, you are worthy. In Jesus' mighty name. Amen. Haleluya. Siyabingelela bobabe, bomake, labasha naSunday school egameni likaJesu. Take this moment to greet the fathers, the mothers, the young people, Sunday school in Jesus' name. Amen. Siyanivusela bathandekayo egameni lenkosi. We are greeting the church in Jesus' mighty name. Amen. Siyabonga kakhulu kwekuthi sisevikini siphetha le tintfombi i-theme yakhona beyithi the role of a girl in God's kingdom. We are grateful to God who has allowed us to have a great time of fellowship this week as we had the girls' revival speaking under the theme, "The Role of a Girl in God's Kingdom." Mhlawumbe asikalitholi lithuba lekukuveta konke ngoba i-theme le longayitreat-a the whole year kuma girls ukhuluma nawo dutane. We may have not had enough time to expand on this theme because it is rich in nature and it's a theme that we can discuss in girls' service contextually for a year. Kodwa ke besihlephuhlephula nje kubili kuthathu sitshengisa sithombe salaba hambe naNkulunkulu labantombazana. However, during the week, we did get time to expand on certain models and girls that we find in scripture who have journeyed with God. Haleluya. Amen. Gelekece gelekece ithi Igelekece ezonweni. Siphindze sisho lapho. Gelekece ithi gelekece ithi gelekece ezonweni. Bamangaliswa ukuthi Uthi intombi iyaphila nje, ithi gelekece ezonweni. Bayamangala. Bamangaliswa ukuthi intombi iyaphila nje, ithi gelekece ezonweni. Bese sithi tsa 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 tsa. Pa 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 pa. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Awutsatsathe phela amagongo. Emba. Sure. Ezonweni. Glory to Jesus. Sithi tsa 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 tsa. Glory to Jesus. Ayibongwe ke inkosi yasezulwini. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu, kube kuhle sisachubeka evikini. Inkosi isendela umusa. I believe with expectation kwekuthi labe balalele ukuthi kuthiwani batawenta umehluko before they depart from this earth. We are grateful to God that we've had an amazing week and ngekulangatela lokukhulu siyathemba ukuthi labo labahlanganyele batawukhona kuba nelithindo emhlabeni bahambe babuyela kuNkulunkulu ezulwini. Glory to Jesus. Amen. Don't allow yourself to be a normal believer. Ungavumi ukuthi wena ube ngumzalwane nje. Be a unique and special agent of God's kingdom. Timisele ukuthi ube lithulusi lelisebenzisekako embusweni waNkulunkulu. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Sibukeke mhlambe bazalwane from Old Testament labehlukene, sabuye sabuka na New Testament tibonelo talabatsite. We did get time to highlight a few role models from the Old Testament as well as the New Testament, seeing people who have journeyed this walk before us. Asivaleke ngalomunye umzalwane loyintombi naye kuleli bandla lekuqala lakaba nenzima irole layenda yabonakala kwabhalwa ngaye naseBhayibhelini. Let us summarize our revivals by zooming into another role model, a girl who lived her role during the early church. Ngidawukhuluma phase sihloko lesincane, subtopic lesithi "Pray expecting a miracle." I will speak under a subtopic, Thandazela Ulinze Ummangaliso. Yi muhle umzalwane lothi makathandaza athandazela into layibonako in the spirit, ngemehlo akomoya, abuye lento layithandazelako ayi expect ukuthi njengoba sathandazile ibonakale. Blessed is the believer that prays, believing, and also sees what they are praying for in spirit. So that which he sees can then become physical. Masachubeka neliviki sithe liBhayibheli lithi longakashadi, siZulu sithi longakagani, longakashadi ukhathalela kwenkosi. During the progression of the week, we did highlight that he or she who is unmarried only bothers for the things of the Lord. Ucabanga ukuthi ke ja Jesu ngidamthini. He meditates and ponders on how can I please God. Kanti laba labashadile And yet the married ones, Ngicoleleni bazalwane, laba labashadile and yet the married ones, liBhayibheli kusho lona kumele bacabange ukuthi bajabulisa njani phathina. It's the Bible that stipulates that they must bother about how can they entertain their loved one. Ngasho ngathi mangabe ulijaha, And I state that if you are a young man, kufuna wati kwekuthi washada, ufuna bese ukhathalela ukuthi utamjabulisa njani mabhebeza. You must know that when you get married, the only issue you now focus on is this one that you love. Baby. Haleluya. Ufuna uphathe TikTok sweet, ube netrouble ukuthi mawuthenga lokuthengako ukhumbule ichocolate. Uyabona nje kuba busy. When you are married, you ponder and always think about this person of yours. Even when you are out in the shops, you now need to bring. Glory to Jesus. Amen. So kuhle ukuthi mawumusha ukhonte ngawo onke amandla akho, ngoba mase ufike la kunema responsibilities akhona. Akufuneki bese sowulunga ukuthi ubuka ukuthi hey, maye bayajabula phela insizweni lapha sidonsa kalukhuni, kanti kude kudonsa kalukhuni. It's a responsibility lehambisana nesigaba. That is why it is imperative that at a young age you serve the Lord wholeheartedly, so that when you get married, you don't look back and count all those missed moments from the youth. Yeah, glory to Jesus. Amen. Ubamba nje sinkwa nyalo mawuyinsizwa phela, ukhululekile nje, uvele ubambe sinkwa, ubambe itiya lakho and uva ngathi konke kuphelele. As ukhula ucabanga nizabade kuthatha, ngeke kusadliwa sinkwa la ekhaya, kube sekuphelile nje khona lapho, sekufuna ube responsible. Some of these young men currently, they get away with bread and tea for supper, but we are issuing an instruction to these young men that get ready. When you get married, there's no bread for dinner anymore. Glory to Jesus. Amen. Ngiko bebathi mabaluleka labadzala bathi ningajaki bafana bami, philani nje nithandze Jesu labunsizweni, ngoba masenilapha kune responsibility yakhona. That is why the elders emphasize that while you are young, serve God wholeheartedly, because when you are married, there's now more responsibility there. Lugcobo nje luthange endlule ngakhona tisizwa noma sibuke emantombadaneni. Yenta onke ema-means nyalo njengensizwa ukuthi ufundze, qale emabhizinisi, wenteni wenteleke ukuthi ngoba imali yendoda ayipheli. Laba labashadile bayati ukuthi ngikhuluma ngani. Let me speak to the young men, though we are at a girls' revival. Young men, get prepared now, get money now, because when you are married, the money of the husband must always be available. Noma ngawushito ukuthi uyathi ngishayekile, uyayithola nje iWhatsApp ukuthi sicela ubosiphathela tinkhwa, kuphele nekuthi nekuthi nekuthi, and akufuneki ukuthi ubese uyabhodla noma uyathukuthela. Be responsible. Even if you can give your wife the very bank card and she knows the money is not there, she will still ask you to bring some. Labo labadzinga imishado, ngegama likaJesu siyayireleasa. If you want to get married, release it now in Noma Jesus' kukhona tibopho lebetibophile, tiyadzabuka. Lift up your hands and receive your In the wedding right name of now. Jesus. In Jesus' name. I declare and decree Ngiyamemetela, in ngiyashicilela. Jesus' name. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Praise God. Ngoba sengibalungisile, sengitilungisile nisizwa noma tila noma dikho tingithola lapha online. Tiyeva ukuthi kufuna ukuthi tilungise ini, tingasihluphi. Glory to Jesus. I've now addressed the young men, whether present or virtually, of what they must prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Ngoba kungenteka ukuthi uhula njengami njengensizwa. Hallelujah. Kulula lokuhula kaduli lengihulako, ngithi hula mina. Kepha washada. When you get married, though it's easy now to take care of yourself, Currently. Kufuna ukuthi umbeautifye lo mayibhebeza lotawabe uNkulunkulu akunikela. But when you get married, you must make sure your spouse looks beautiful and presentable. Lugcobo luthangendlule nje ngakhona. The anointing is taking me that Glory to direction. Jesus. Amen. So ngiko sithi prepare yourself engqondweni, enhlitiyweni nasetintweni letiphathekako, ube ready ukuthi makathi inhloko seyine growth isho kuthini, uphangise ngemali ungahluphi. Glory to Jesus. That is why we are emphasizing to the young men, prepare now. So that Hallelujah. when she needs money to do her hair, don't ask her where is her money, give her your money. Amen. Awu mageli zasa abacold bataniyekela ndawuba njengami la nhloko. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Prepare yourself for any stage empilweni. Ilungiselele noma ngisiphi isigaba sempilo. Basihluphile labanye bazalwane. Many have bothered us in previous times. Ikakhulu insizwa. Majority was the young men. Ethe mfundisi engifuna ukukhula. They come, "Man of God, I now need to get married." Intombi yona ngiyibonile sengithandazile. I have identified a woman and I have prayed. Ubute lokwanalo kwanalo kwanalo kwake nawe. And then you interrogate and ask here and there. Athi all things are okay mfundisi. And then the young man says, "Mfundisi, konke kuhamba kahle." Kanti uyangiyenga nje. Yet he's lying to me. Usho by faith. Usho ngekukholwa. Kanti masute mission asikhulumi into by faith. And when you come to the mission house to see the pastor, you don't speak just by Sifuna faith. letinto lebetingabonakali tibe setibonakala. You must have turned what is spiritual to become physical. Hallelujah. Hallelujah. Awungamvumela lomunye wahamba wenta konke la kwentako. Sengithola ikholi lelukhuni kwekuthi phose bamshaye nalekhakhakhe bathukuthela abantu abadzala babitwe esiteke enhlangano kuphi kuphi mabefika la insizwa ithi itocela ngemlomo yethembe uNkulunkulu wasezulwini. And I got this disturbing report. This young man gathered his in-laws and told them, "I'm here to take a wife by faith. God will come through for me." Glory to Jesus. Hallelujah. Yenta kahle tonke tinto ungahlazi livangeli. Do all things on time and do not disgrace the Ngishito gospel. kusachweka liviki ngathi nawe ntombatana fundza phela esikolweni bese uyahamba uyofundzela enyuvesi sasho lokwekuthi la ka form 5 kuka O level kusho ukuthi nga 0 ubese ucala ke year 1 euniversity ucala kufundza. We did also emphasize to the ladies that do not be a potato peeler. Do something, work, capacitate, educate yourself. From 5 is just the beginning. It's zero level. Uthi mase ucedzile enyuvesi After university, uthenga thenge phela iNandos neKentucky lapha unike batali bakho bake bathi kufohloda ngoba imali yabo iphelele kuwe. Allow your parents to enjoy your money because they spent their resources paying for your school fees and the like. Ungathi nje wena sowuka year 4 sowubuka ukuthi awusekusele munye umnyaka wena sowukhuluma ukuthi soya engage wena soyashada utshakephi kahle bo ake sithi kufohlofohloda phela iNandos. Don't rush to get married. You are about to graduate. You are now thinking husbands. The parents, they want to eat something also. Graduate nje batali bakho bajabule ukuthi kuhle kwethu li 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 li. Man. Just lesigqoko enhloko. Graduate and continue. Let your parents enjoy. Sebesebente uthi kubazama bese ke seyosiyabonakala ke ukuthi kungente kanjani. Let your Glory parents, to Jesus. let your parents enjoy the fruits of their labor. Then thereafter, you can start considering getting married. Hallelujah. Hallelujah. Asekhona ama girls. Are there any Noma girls in the nivathi house? umfundisi ufuna usibambelela. Or do you feel like the pastor is delaying you? Siyagijima siku-fast lane. Utawukhanza iloli lepakile lapha kune roadblock lapha kalobamba. Even if you can try to rush, you'll find a roadblock down low. Mawufika le roadblock When you get to the roadblock, tawufuna ume kanti bowuthi ujakile. you'll have to stop, though you thought you were in a Ngcono rush. ume nyalo bajabule batali bese ke ungena ku-fast lane. Might as well take a pause now, make sure everyone is happy around you, your parents, then go forward. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, he lives. Praise God. Ngoba la batali bese bayakhala lapha umntwana bathathwa nje acedze invesa akasebenzi nekusebenza sowuthethwe bese bathi hawu le mali yethu yesikolo lengaka uyabona ukuthi vele baningi ukuthi hawu nkosi yami akusathi nje kuthenge ama-units agcwale libonza. The parents then get concerned when the children get married early because they were hoping they can benefit from the fruits of the Glory to Jesus. Amen. Gelekece. Gelekece. Ithi gelekece ezonweni. Gelekece. Yes. San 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 san. Ithi gelekece ezonweni. Bayazibuza Bayazibuza baphinde baziphendule bayamangala. ngempilo yethu. Glory to Jesus. Njengentombatana bamangalise. Amaze them as they come. Hallelujah. Hallelujah. Phile impilo lemhlophe Live a pure life. ngoba phela labanye bebangakhona ukuthi evikini encenye basuka khashane kuphi kuphi ngiko ngathi lokuningi ngiyakufaka ngentela nabo mane bathola thole ingoloyi ayibongwe inkosi. Some were not able to attend during the week. That is why I'm touching here and there, just so that they Ngithe get context. evikini njengentombatana ungavumi kuba likotapeni lasemakethe. I did say during the week, as a girl, refuse to be an avocado, like in the marketplace. Loyo uyefika nje aliphuthuphuthu ude kuliva uthi livuthiwe noma lihlata. Everyone comes and touches it and feels if it's ripe enough. And wena awunankinga. And when you don't mind, Hayi ma. Stop it. Njengoba baliphushuta nje As they are tutoring it, squeezing it, ligcina selibolile. It ends up being stale. Kude utawugcina lithengile. Nobody will purchase it after that. Impilo yakho That's your life. Akufuneki masumzala ureflector When you reflect on it, when you are old, uthi kube and say, "If only." Ngiko sikululeka manje phila a straight life. That is why we are instructing you now to live a holy life. Uthi masumdzala So that when you have come of age, uthi yekubuhle bekumaze ebusheni. You can look back and say, "Oh, the glorious days of my youth." Mangimdzala kuphelile konke lokuhle. When I'm old, all glorious things have passed away. Nebuso lebebungathi buyamanyatela sebushwabeni. Even the handsome that I thought I was is now gone Kodwa away. angisoli lutho. Although I don't regret Yeka anything. buhle bekumade ebusheni. All the glorious days of serving God in my youth. Glory to Jesus. Hallelujah. Lokho kutawentiwa ukuthi wente sinqumo sekuthi angifuni kufana nalabanye. That will happen when you decide and become resolute that you do not want to be like everybody else. Ngifuna kufuta Jesu. I want to be like Jesus. I want to be more and more like Jesus. Ngifuna kuchubeka ngifanane na Jesu. Praise the Lord. Praise God. Praise the Lord. Praise God. Pray expecting a miracle. Thandaza ulindze ummangaliso. Zenzo chapter 12 verse 11 to 16 bese siyathandaza. Acts of the Apostles chapter 12 verse 11 to 16, then we pray. Acts chapter 12 verse 11 to 16. Acts 12 11 to 16. That's when Peter realized that he wasn't having a dream. He said to himself, "This is really happening. The Lord sent his angel to rescue me from the clutches of Herod and from what the Jewish leaders planned to do to me." When he realized this, he decided to go to the home of Mary and her son, John Mark. The house was filled with people who were praying. When he knocked on the door to the courtyard, a young servant girl named Rose got up to see who it was. When she recognized Peter's voice, she was so excited that she forgot to open the door, but ran back inside the house to announce, "Peter is standing outside." "Are you crazy?" they said to her. But when she kept insisting, they answered, "Well, it must be his angel." Meanwhile, Peter was still outside, knocking on the door. When they finally opened it, they were shocked to find Peter standing there. Praise the Lord. Amen. Siyalemukela live laNkulunkulu ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Glory. Pray expecting a miracle. Thandaza ulindze ummangaliso. Ube intombatana letawufana na Rhoda. Be a girl who will be like Rhoda. Uthi uthandaza tindlebe tibe tivulekile. As you pray, your ears must be opened. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. LiBhayibheli lasifundza khona The Bible where we have read si indzaba yekuboshwa kwaPeter. It is the story of Peter's arrest. LiBhayibheli lithi Herod abesabulele James. The Bible says Herod had killed James already, Wabona emaJuda ajabulile. and he saw the Jewish rejoice. Wasuyabona ukuthi kawulento yami yekubulala labazalwane iyathandwa ngemaJuda angiyobamba na Petro njengemuntu labedumile ayilida. Then he saw that this thing of killing these people seems to excite my people. Then he decided to go for Peter. Masambambile Petro waboshwa. When he seized Peter and arrested him, LiBhayibheli lithi Petro abeboshiwe aboshwe emkhatsini walabagadzile. The Bible says Peter was arrested and placed among soldiers who guarded him. Tinyawo tiboshwe letingodweni letinkulu. His feet tied to large wood Netandla tiboshwe letigodweni and his hands tied to wood kutsi angaphunyuli. so that he cannot escape. Kepha liBhayibheli lithe ekhatsi nebusuku The Bible says in the midnight hour, Petro lithi bekalele. The Bible says Peter was asleep. Hawu, Petro lala njani ngoba Jakobe ubulewe? Peter, how do you sleep yet James, your brother, has been killed? Njengoba nawe uboshiwe kusasa kuvukela kuyobulawa wena. As you are asleep, tomorrow you are also being killed. Petro ulele. Peter was fast asleep. Awu, ngiyaluthanda lolu gcobo labapostoli I bazalwane. love the anointing of these apostles. Lento yekuphumula imcoka. This thing of rest is very important. Uma kusikhathi sekuphumula siyaphumula. When it's time to rest, we Noma rest. usongile Sathane nebangani bakhe. Even though Satan and his people have decided whatever, Siphumula ebukhoneni. We rest in the presence of God. Uphumule ebukhoneni. You rest in the presence of God. Ingelosi kuthiwa hey phuthuma uyewukhulula Petro kunali lisu la Herode. The angel was then hastily instructed, "Go and release Peter from what Herod's conspiracy." Bhayibheli lithi yathi ingelosi kuPetro sukuma. The Bible says the angel said to Peter, "Get up, Sukuma wembathe sihambe. Get up, get clothed, let us vacate this place." Mangaliswa nguPetro naye uyaphaphama lapho uyavuswa basezulwini akasho ukuthi hu ngiboshelwe etigodweni wenta lokushiwo ezulwini. I'm amazed by Peter because he doesn't consider what he has been tied to when this instruction comes. Makasukuma When he gets up, tinketana the chains, lathi ngeke simbambe labathi ezulwini akasukume. they fell of their own accord. Kona sithunyiwe nguHerode kukubopha lona losekukhulunywa naye. Though Herod had decided that we must tie this man, Kodwa ngobe sekuphume inkulumo yasezulwini but because an instruction from heaven has come, siyamyekela. We are now releasing this man. Libhayibheli lithi kwathola i-order kwathiwa Petro ngilandzele. The Bible says an order came out saying, "Peter, follow me." Walandzela Petro. And Peter followed the angel. La kunemnyango wensimbi ligede lensimbi iron. There was an iron door right there in front of them, Ivaliwe yakhiwa. Locked and secured. Ngalesikhathi ingelosi ita na Petro When the angel was leading Peter on his way, ligede lakhwesha. The gate opened of its own Kuphuma accord i-order ezulwini because an order had been released from kuthi heaven Petro akaphume ejele saying Peter must be released from prison tonight ngoba kusebhizi. Because it is busy. Glory to Jesus. Hallelujah. Hayi kusebhizi. Because there was activity. Ngeke kuthi kubhizi kangaka kube nemuntu loboshiwe. There cannot be so much activity and then someone is in prison. Kanti uyadzingeka kule bhizi lekhona. Yet that person who is imprisoned is required in the activity of heaven. Uyaphuma Petro. And Peter came out. Libhayibheli lithi abecabanga ukuthi uyabhutsa. The Bible says he thought he was dreaming. Kunetinto lathi matenta uNkulunkulu. There are things that God does in your life, Ingqondo your mind. ingakhoni ukuthi bamba ukuthi tenteke kanjani tiyenteka mbamba yini vele. Fails to even fathom how all of this is taking place. Kanti tenteka mbamba. And yet it is actually happening. Ngijatshuliswa libandla. I am blessed by what the church did. Petro uboshiwe. Peter is arrested, Futhi liplan belithi ngakusasa uyobulawa. And the timeline was tomorrow he's been killed. Libandla lathi ke cha asiyi namhla kuyolala. The church decided today we are not going to sleep. Ngoba kufuna labanye mabalele labanye bangalali. Because when others are asleep, some must be awake. Petro ulele. Peter was asleep. Libandla livukile The liyathandaza. church was up praying. Lesimo lababhekene naso besidinga ukuthi aphumule yena. The situation they were facing required Peter to be asleep and rest. Laba labangephandle However, those who are free and out of prison, bekumele bona beme nalona losekhathe ejele. It was imperative that they stand with the one Bible who lithi is in prison. bebathandaza ngesineke. The Bible says they were praying carefully and seriously. Glory to Jesus. Hallelujah. Lento yokuthandaza uthandazela lutho lolutsite. Mawuthandaza njengemuntu losebenzisa i-microwave utawuthi uNkulunkulu akaphenduli. When you have prayer and you pray like someone who's using a microwave, you will think God doesn't answer prayer. Uthandazwa ngesineke. Because you must pray fervently and constantly. Uthandazile ekuseni. Did you pray in the morning? Wabuye wathandaza emini. And you prayed in the afternoon? Wathandaza entambama. And you prayed in the evening? Akufuneki uve ngathi hayi sengithandaze kaningi. You can't then say, "I have prayed enough." Thandaza until Pray until something happens. kube khona lokwentekayo. Labazalwane bema ngesineke kulomthandazo. They continued to pray fervently. Petro ukhululwa ekhatsi nebusuku. Peter is released during the midnight hour. Bazalwane solo bayathandaza. The church is still in prayer. Ngithanda ke le role yaRoda. I love the role of Rhoda. Roda abethandaza. Rhoda was also in prayer. Kodwa ngiyakholwa ukuthi bekukhona lothi sigadzile. But I believe there was something in her that told her what you are Lalabanye praying for must happen. bebathandaza nje bakholwa ukuthi uNkulunkulu utawubona wenta njani. The others were just praying that, "Lord, see what you can do." But Rhoda uthandaza une expectation. But Rhoda prayed alinzile ukuthi uNkulunkulu aphendule. Ngesikhathi eva i-knock, When she heard a knock on the door, uye emnyango uyabuta ungubani. She went to the door and asked, "Who are you?" Uthi nginguPeter. And Peter responded, "I am Peter." Yo, uyathi wakhohlwa nalokumvulela wathi asengiyobatshela. The woman was so excited she even forgot to open the door. Said, "Let me go announce to them." Manini kuthandaza. Guys, stop praying. Peter sowula mnyango. The answer is now by the door. Manje laba labathandazako However, those who were praying, bathi uyahlanya wena. They said, "You are mistaken, you are crazy." Ubhalwe ukuthi you are mad. IBhayibheli ke lithi vele uphambene. Bayathandaza. They are praying, Bathandazela Peter praying for Peter ukuthi aphume. To be released from prison. Uyamkhokha uNkulunkulu. God releases Peter from prison. Bathi kulona losanesiqiniseko ukuthi ngiPeter bathi uyahlanya. Then they say to the one who has an assurance that Peter is now by the door, "She is crazy." Yo, yo. Bayathandaza. They are praying. Abakagadzi lutho. They are not expecting anything. Bevile ukuthi loboshiwe James ubese uyabulawa. Though they knew that James was also in prison, has been killed. Angibati babethandaza bathini. I do not know what prayer they were praying, But ngiyacabangela nje but I'm suspecting ukuthi kungenteka bebathandazela athi Nkosi noma abulawa they were praying that, "Lord, even though they killed Peter, mgcina angahlubuki. Keep him from falling from the faith." Nathi noma sibanje Even Ah. us, when they apprehend us, sivikele. Protect us, Lord. Kanti uNkulunkulu ufuna kuletha Petro. Yet God is bringing the physical Peter. Masekamlethile When he brings him, abasiready kwemukela imiracle. They are not ready to receive lo mmangaliso wabo. Only the girl Kwaba intombazana kuphela lethi thandaza ibe tindlebe tivulekile. who, while praying, her ears were open. And le ntombazana le And this girl yayi-attenda enkonzweni. She used to fellowship frequently during services. Ngathi angitshela makhelwane ngilokuchaza kahle lokho. Le ntombazana yayi-attenda enkonzweni. Just tell your neighbor, this girl used to attend all services, unlike you. Oh, Le ntombazana yayi-attenda inkonzo. This girl used to attend all services. Ubona ngalokuthi kuthiwa weva ukuthi leli phimbo leli. You see this by the fact that she was able to identify the voice knocking. Phela Peter was the leader ebandleni lekuqala. Peter was a leader in the early church. Yibo lebebafundzisa indzaba ye-salvation. They used to teach the doctrine of salvation. So uyabona ukuthi Rhoda abelati liphimbo lemholi. So Rhoda was able to identify the voice of the leader. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngoba kube bekungilongamati kahle Petro Because if it was someone who did not know Peter's voice accurately, bekatawuthi kunemuntu emnyango she would have said, "There's someone by the door." uthi unguPeter. He claims to be Peter. Kanti yena weva ukuthi uyabona leli phimbo lelikhuluma ngaphandle la Petro. Yet she was able to identify that the voice belongs to Peter. Kuhle kuba wholeheartedly in serving God. It is a very good thing, an important thing for all of us to be wholeheartedly committed to God. Glory to Jesus. Amen. Ungahloli. Don't just come as and when you can. Ungahloli. Do not do this visiting God business. Umkela labukhoneni baNkulunkulu. Come into God wholeheartedly Bese uba ngilothandaza une expectation. And then pray with expectation. Bantu bayathandaza. People pray. Bantu bayathandaza. People pray, But abanankinga noma le mpendulo iyeta noma yidi. But they don't mind whether the prayer gets answered or it doesn't. They keep praying. They continue to just pray. Thandaza with expectation. Pray ulinzile. Jesu makasembi kwelithuna laLazaro, When Jesus stood before the tomb of Lazarus, abe very sure bekanesiqiniseko lesimangalisayo ukuthi today God will do a miracle. Ukuthi namuhla uNkulunkulu utawenta ummangaliso la. Glory to Jesus. Hallelujah. Uthi ngiyakubonga babe He says, "Father, I thank you ukuthi wena ungiva njalo. That you hear me always when I pray." Uke nawe nje uthi uma uguqa uthi babe ngiyabonga ukuthi njalo mangithandaza uyangiva. Even you, when you kneel down to pray, Angiyidoubt lento uNkulunkulu. Start by saying, "God, I don't doubt that you hear my prayers." Nginema evidence Nginebufakazi lobuphathekako ngawe uNkulunkulu. About you, O God. Ngiyakwati ukuthi uyangiva njalo. I know that you hear me always. Glory to Jesus. Hallelujah. Makesuka lapho uthi Lazarus phuma. After that, he said, "Lazarus, come out." Le prayer ya Jesu yayithi I am expecting a miracle. The prayer of Jesus was saying, "Ngilinze ummangaliso manje. I am sure of a miracle. Nginesiqiniseko ngemmangaliso wami manje." Then he commanded, Wase ukhipha umyaleto. "Lazarus, Wathi Lazaro, come forth." phuma. Lazarus, Lazaro, come forth. Phuma. Kuthiwa Lazarus waphuma. The Bible says Lazarus came out. Waphuma solo aboshiwe. He came out still bound. Asicabange thina nawe ukuthi ungaphuma njani. Uboshiwe. Solo ugoqwe ngalendwangu. Try imagine how he came out though he was still bound. Emandla asezulwini The power of heaven avusa Lazarus. Resurrected Lazarus Amkhiphe ethuneni. And then took him out Wahamba ngemandla angasenhla. And carried by divine power. Walethwa ngaphandle He kwelithuna. Came out of the tomb. Yini? What is this? NguJesu uthandaza ugadza ummangaliso. It was Jesus praying, expecting a miracle. Glory to Jesus. Hallelujah. Be ready for God's move. Lindzela ummangaliso waNkulunkulu. Uyabona uma ungamkholwa uNkulunkulu, If we do not have faith in God, kude lesingakusita ngako. There's nothing we can help you with. Kufuna into ukuze kusite kufuna uyikholwe. For something to work for you, you must believe it. Nalaba labaya le kubemanga Even those who consult the other world, bayakholwa ukuthi noma awemanga utakutshela liqiniso. They believe that though the herbalist is a liar, but he will tell me the truth. Lento bayikholwe. And they believe it. Noma yini la ishoko bayikholwe. Whatever the herbalist says, they believe it. Ngiko akukho lula ukuthi ungamane nje ashintshwe nguwe lowo muntu udzinga a divine hand from above. That's why it's difficult to convert that person. It requires divine intervention. Ngoba lento layikholelwako Because this thing that he believes in, kunetinto laphethe ngesandla latibone tentiwa ngulabemanga. He has practical evidence of things that have been done Uma by wena the other world. umtshela ngaNkulunkulu wena lode ma-evidence alo nkulunkulu ngeke umente lutho. When you tell him of your God and yet you lack evidence of your God, you put him in a predicament. Kufuna ukuthi lento loyiphethe lento lonayo This thing that you carry and that you possess, abone ukuthi noko bengiphetha phethe kwami kodwa kuncane kunalento lengiyibonayo. He must see that though I have something, but what I see is greater than what I carry. Glory to Jesus. Hallelujah. Pray with expectation. Thandaza ulindzile. Labazalwane bathandaza. These believers prayed, Kepha wabona mase kufika impendulo solo basangabata. But when the answer came, they were still in doubt. Nawe kuyenteka uNkulunkulu avula umnyango embi kwakho ungawuboni ngoba you are praying for lo mnyango uvuleke kepha awu expect ukuthi uvuleke. It also happens that you also pray, though you don't expect the door to open. While praying, it opens and still you can't see that the door is now open. Ngiyathemba ukuthi bazalwane bayeva. We hope we are following. Egameni likaJesu lophilako. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Pray with expectation. Thandaza ulindzile. Kufana noma uyowenta i-interview noma uyobhekana nebantu labakhulu. Even if you are going for an interview or you have a meeting with great people, Mangabe uva ukuthi yathi ngiyesaba, if you feel that I'm a bit scared and afraid," ubese uyathandaza athi uNkulunkulu, you then pray to God, wena ulithemba lami. Saying, "God, you are my refuge." Noma ngabe kukhona inkulumo lebekumele bayikhulume ingidestroy, Even if there was a matter to be discussed that would have destroyed my life, ngiyayiphuphutha. You blow it away in Jesus' name. Ayisuke engqondweni. Let it be erased from their memory. Ngithi ngiyefika bakhulume konke lokuhle. And when I arrive, they just speak all good things. Konke lokhu lokubi lebe bafuna ukuthi ngabe bangidiscourage ngako, All of the evil they had conspired yonke le against me. negative energy, Yonke lo moya lomubi lebebeta nawo. Ngithi sengihambile, And then after I leave, then they, bakhumbule lokuthi bebakubitile but abakakhona kwenta lokhu lebe bakuhlosile. Then they remember we had called you, but what we initially decided to do, we Glory did to not do. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Kuba khona ema conversation lokhandza ukuthi ekuphileni uyawathola from bantu labatsite labasemandleni tsite. There are conversations that you get in this life from certain people, some great, some Nami prominent. ngalithola kulomunye lomkhulu. I also got a call from a prominent person. Uyatiwa ukuthi une attitude uyathethisana. He's known that this man is very stern. Baba, And I said, "Lord," makakhuluma nami, when he speaks to me, yonke i-negative energy wonke moya lo ashaye. And then he calls me. Ngenhlonipho lenkulu akhuluma inkulumo layikhulumako lecondzile ngenhlonipho lenkulu size sivalelisane. Asidlali la. With high respect and Glory to dignity, Jesus. he called me. Asidlali. Because we are not joking Washo here. umfundisi Mahlaba, asidlali vele, asikho emdlalweni. We are walking with a great God. We are not joking. Sihamba la ngokulomkhulu. Kufuna abantu basadi People must know us, kuthi sibaphathi betimfihlalo. that we are carriers of the mysteries of God. Mysteries. Imfihlakalo. Kodwa lo muntu ophethe mystery uhamba yakha itawe esabalide. Why is this custodian of mysteries so Oh confused? Jesus, ngiyabona lethi ingelosi tiyahawukela ukuthi uNkulunkulu nika thina leli thuba. I'm sure angels sometimes desire that, "Lord, give this thing to Akaboni lo us." muntu unika thina Because this person can't see what they have. Inkulu lento yasezulwini. Great is this mystery. Kude longajama embi kwethu. Nothing and nobody can stand before us. Lokuthi iBhayibheli lithi thandazani ningayekeli, The reason the Bible says pray without ceasing lisho ukuthi noma uyaphi uyathandaza. Means wherever you go, just pray. Kutothi noma yini lebeyihloswe ngusathana akubekele yona, So that whatever the devil had conspired sowuvele against you, uyidiffusile. You have diffused it. Noma bekunema-missile, Noma ngabe bekutikali letinkulu, atomic no-nuclear, atomic and nuclear, udiffuse emthandazweni. You diffuse those things in prayer. Praying with expectation. Uthandaze ulindzile. Uta kulo muntu vele u-expecte ukuthi lokhu lebe ngikuthandazela ngibuke kona. As you come to the person, you're already expecting what you were You praying. come with boldness Uta ngesibindzi. because you know your God. Ngoba uyamati uNkulunkulu wakho. Glory. Glory to Jesus. Hallelujah. Rhoda, Rhoda, uyathandaza ulindze kwekuthi impendulo ngiyayibona ukuthi yeda. She prayed believing that my miracle is coming. Buka nangumehluko sithandaze. Look at this difference then we pray. Rhoda makeva ukuthi nguPetro, When Rhoda heard that it was Peter, I recognize the voice. And she recognized leli phimbo. Bible lithi wagcwala injabulo. The Bible says she was excited. Abe expectile. Ngoba bekasola lindzile. Mayifika impendulo, When the answer came, ugcwala injabulo. She was excited. Rejoice in the Lord, eyes. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I say rejoice. Glory to Jesus. Uyithethe phi injabulo? Where are you receiving this joy? Ngiyithethe emthandazweni logadze impendulo. I got it from a prayer with expectation. Bayathandaza abazalwane labanye. The church is praying in one place. Uyababikela. She announces to them. Bathi hayi wena uphambene ingqondo. They say, "No, you are crazy." Uma akuvula umnyango angena Petro, When they open the door and Peter walks in, they were shocked. Bamangala bona. Rhoda was joyful. Rhoda ajabulile yena. The church was shocked. Libandla limangele lona. Hawu, Ha, vele uyaphuma Petro. Ha nang Petro vele. Hawu yathi besithandaza sithi siyadlala. We thought you were joking while we were praying. Uyabona ukuthandaza uthi angiyathandaza nje kuyawubonakala khona. You see, when you just pray, Noma kuyenteka noma kwenteka kuyabonakala khona. if God does it or not, ah, it's fine. Masakwentile vele uyethuka. When God Hawu, does it, then you are shocked. Ube sukwenta mbamba. Ah, God, you did it for real. Rhoda uyajabula. Rhoda is excited. Ujatshuliswa yini? What is exciting? uNkulunkulu wami My lebe God, ngithandaza kuye. that I prayed Ngigadze to, miracle. expecting a So miracle, unginikile. has done it I for am me. happy. Ngijabulile. Glory to Jesus. Hallelujah. Intombatana This is a girl. ungathi singaba nayo noma yinye. Our Lord, if only we could have just one Lengenta umehluko. That can make a difference. Ingabi sebuthweni letintombi. And not just be in the company of other girls, Kepha iphume ibe sibonelo sekuhamba naNkulunkulu. But that she may be distinguished as a model of journeying with God. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ukhangisele abantu labangakholwa. And counsel even unbelievers. Bakhangisele uyabona. Yeah. Exhibit even to unbelievers. Khangisela abantu labangakholwa buhle bekuhamba naNkulunkulu. Display the beauty of journeying with God even to unbelievers. Hallelujah. Hallelujah. Khangisela nebazalwane kuhamba naNkulunkulu. And display even to other believers the beauty of journeying with God. Bakhona abazalwane lokhanza ukuthi sebadzala baphenduka. You find believers have been born again for a very long time. Badzala ensindzisweni. They've been born again for way too long, Kodwa abakholwa. But they are still unbelievers. They have no faith. Abalikholwa lelivi laNkulunkulu. They don't have faith in God's word. Lelivi laNkulunkulu malithi be holy When the word of God says, "Yiba ngcwele," is not for God's benefit, akendeli yena uNkulunkulu, but it's for your own good, but kusita wena lokwenta to lokho. Maintain the relationship and the fellowship. Khona lobudlelwane bakho naNkulunkulu butawuvutha. Because God is holy. Ngoba uNkulunkulu ungcwele. Glory to Jesus. Hallelujah. In order for you to have communion with the holy God, Utochubeka unebudlelwane lobutile nalo uNkulunkulu. Keep yourself holy. Chubeka utigcine ube ngcwele. Allow God to rule your body. Vumela uNkulunkulu angamele ngisho umtimba wakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Ungawushiphisi umtimba wakho. Don't make yourself cheap. Ngishito ngathi njengentombazana ungavumi noma ngayicolleague yakho enafunza nayo naphasa ngekufanana ngema distinction ikubhambathe nje ha wena fana aza kubhambathe netibuni awunankinga nje wena kuthi ngibhadi wakho. You are making yourself so low. Do not allow, even if it's your colleague that you know very much, to touch you and even in private parts, and you are okay because it's your friend. Girls, Mantombazana, live a holy life philani impilo lengcwele. to maintain the fellowship and the communion with God. Nitogcinwa budlelwane nekuchumana Noma naNkulunkulu. labanye bakwedzelela because utimisela ngaNkulunkulu, ungabanaki. Even though others can mock you because of your fear of the Lord, don't disregard them. Akusibo bonke abantu labasesontweni labayezulwini. It is not everybody who attends church who is going to heaven. Bakhona abantu labayesontweni ngoba babona umngcwabo elikholwa umuhle kakhulu, bathi nami ngifuna kungcwatshwa ngemakholwa. There are people who attend church simply because they saw a great funeral led by a church of one of the people they know and said, "I want such a funeral." Bakhona labatsandza ligama ukuthi I belong to the Assemblies of God. Some are just fascinated by being members of the Assemblies of God. Lendzaba ingawe naNkulunkulu, the communion yakho. This matter is about your relationship with God, Noma ungahamba uyeveni lekuthiwa kuthandazwa kilo, such that even if you can be taken to a nation where they do not even pray, kufuna le fellowship yakho naNkulunkulu ibe undivided. The fellowship you have with God must remain Ngoba undivided. utifundzise kuphila impilo yekujabulisa uNkulunkulu. Because you have trained yourself to live a life that is pleasing to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Njengentombatana As a girl, kuhle kuthi mangabe uNkulunkulu akupha umshado, when God eventually blesses you with a marriage, ufike kulomshado unganasisihla. Get into that marriage blameless and spotless. Ufike kulomshado with confidence Come into that marriage ngesibindi, kwekuthi solo ngasinziswa, that ever since I was born again, zange ngithintwe ngumuntu wesilisa newesifazane ngoba sebakhona nebesifazane. Have this confidence that I have never been touched by a man or even the same gender. Utigcine bungcweleni Preserve your holiness. And enjoy God's presence. Unambitse bukhona baNkulunkulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Siyathandaza manje. We are about to pray. Emagirls All the girls in the house ema ngetinyawo tawo embi kwaNkulunkulu. Will rise up to their feet, standing before God. We are going to pray Sitawuthandaza kuthi uNkulunkulu anigcine, that God may preserve you, anilwele, that God may fight for you, aniphumelelise, that God may prosper you, aninike likusasa lelingcono, that God may give you a bright future, indlela yenu ikhanye, that your way may be prosperous, indlela yenu ivuleke, that your way may be opened, uNkulunkulu aniphe even leadership positions, and God gives unto you leadership positions. uNkulunkulu aniphe influence, God give you influence, nite ne God influence wherever you are. Niphathe uNkulunkulu lophathekako noma ngabe ninguphi. uNkulunkulu unenjongo lenhle ngetimpilo tenu. God has a great purpose for your life. Niyathandwa kakhulu uNkulunkulu. God loves you beyond Akafuni description. nani. He does not want anything to Akafuni do with you. kunishera nalabanye He bantu. will not share you with anybody. Ufuna kube nguye yedwa enhlitiyweni. He wants to rule your life alone. Siyahlabelela sewakhile enhliziyweni babekunene As we siyacela sing. ukuthandaza baba. Sewakhile enhliziyweni babekunene will come to pray. Sewakhile enhliziyweni mhlobo wami umhlobo uyomkhulu ke uyomkhulu esihlotsheni umhlobo wami umhlobo nguye ngoba nguye wangimela mina wangimela ngilahlwe nangilahlwe ngokwempela ngaluthando lwakhe ke ngaluthando yena wangifela lo mhlobo wami umhlobo uyathwala umthwalo wami uyathwala umthwalo wami ungumhlobo wami lona umhlobo uthi wongithwala Jesu yebo uthi wongithwala nami wongithwala nami umhlobo wami umhlobo wayahlatshwa wayahlatshwa njengemvana njengevana asangenze wakho mntwana kuyinhlanhla ukwazana naye kuyinhlanhla ukwazana naye yokwazana noJesu yokwazana naye nomhlobo wami Jesu wayahlatshwa wayahlatshwa njengemvana yena asangenze asangenze wakho mntwana yebazalwane kuyinhlanhla ukwazana naye kuyinhlanhla ukwazana noJesu ukwazana noJesu nomhlobo wami nomhlobo yebo kuyinhlanhla ukwazana naye yeki inhlanhla yokwazana noJesu mhlobo wami yebo nomhlobo wami. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asithandaze. Babe longcwele, babe lothandzekako siyakubonga Nkosi namhla emini. Sibonga Nkosi imthando lolungaka. Sibonga Nkosi nayo inhlanhla njengoba basho umhlabeleli. Inhlanhla yekwatana nawe. Babe lomhlela kangaka. Sibonga Nkosi nelithuba lekuba khona Nkosi ngendzawo sive nali livi. Babe lomhlela kangaka. Yebo Nkosi nathi intombi time ngetinyawo manje. Babe lomhlela kangaka wena Nkosi ubona ngekhathi enhlitiyweni. Yathandaza Nkosi egameni laJesu Kristu waseNazaretha kuthi emva kwalelivi leli. Babe lomhle nakangaka wena Nkosi, you are quickening the inner man. You are quickening the spiritual ears. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, kusukela manje, Mninimandla onke, sekutawuthi nakuthandazwa kuthandazwe with believing ukuthi uNkulunkulu lolalela umthandazo uyaphendvula. Babe lomhle nakangaka, yebo Nkosi, tintfombi leti titalephula libandla from unbelief going forward in the name of Jesus Christ of Nazareth. NjengaPawula Nkosi asho kuTimothy ukuthi likholekile lelivi, lifanele ukwamukelwa, ukuthi Jesu weta emhlabeni etela toni. Babe lomhlala, siyalemukela Nkosi nalivi silibandla. Babe lothandzekako, likholekile lona. Sikunika lidumo Nkosi ngalo livi leli, kuthi from now onwards our lives are transformed. Timpilo Nkosi tanange emantombazana are transformed in the name of Jesus Christ. Bungcwele manje naKristu uyabunjwa lapha ngekhathi egameni la Jesu Kristu waseNazaretha. Nasemthandazweni Nkosi uyabaholela manje egameni la Jesu Kristu waseNazaretha. Yebo Nkosi, nekukhathalela kuthokotisa wena Babe lomhle kangaka kuyakhula manje ngekhathi kwabo egameni la Jesu Kristu waseNazaretha, kuthi Nkosi kulesikhathi lesi, Mninimandla wonke, bakhathalele kuthokotisa wena. Umhlaba Nkosi uyabafuna, nalomubi Nkosi uyabafuna. Dala Nkosi kuhlakanipha kuto Nkosi tintfombi letikhona kulendzawo, yebo, letime ngetinyawo. Konze Nkosi njengokusho likwelivi lakho kutsi kasibo labangawadi emaqhinga alomubi, nanekuthi unjengelibhubezi lakakwentako, a roaring like a lion, funa longamgwinya. Kungabikho namunye lome ngetinyawo namhla emini tawugwinywa ngilomubi. Siyabonga Nkosi ukuthi uyabakhusela, uyababiyela namhla ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. These are covered by God Almighty. Egameni la Jesu Kristu, these are abiding under the shelter of the Most High. Egameni la Jesu Kristu waseNazaretha, uthi utibuthele bona wabasondzeta Nkosi kunayindzawo lelapha ngakuwe. Bahlale Nkosi kulendzawo lelapha ngakuwe, babuke Nkosi the beauty of your splendor. Egameni la Jesu Kristu waseNazaretha, sikunika lidumo Babe lomhle kangaka. Basho Nkosi sukela namhla ukuthi ukhona Jehova El Shaddai, Jehovah who is more than enough. Kude Nkosi lokuphathele nalo kuphila labatakoswela, ngoba Nkosi ukhona wena lo more than enough. You are enough, oh God, in their careers. You are enough. You are enough, oh God, in their academic pursuits. You are enough. You are enough, oh God, in their social pursuits. You are enough. Business wise, you are enough. Economic wise, you are enough. Health wise, you are enough. Prove yourself so in the name of Jesus Christ. Siphakamisa lidumo Nkosi kuwe. Thatha lidumo lifanele wena wedwa. We offer our yada praise unto you, oh God. We surrender our lives unto you. We surrender the lives of these girls unto you in the name of Jesus Christ. Sikubonga Nkosi nangemkhondo wakho. Yebo Nkosi, lokhulumile nanke emaqiniso ekuphila. Babe lomhlela kangaka. Sawathatha Nkosi lamantombazane lamaqiniso ekuphila babe lomhlena kangaka. Busisa Nkosi umkhonto wakho. Yebo Nkosi, asaqhubeka Nkosi akufuna wena vela babe lomhlena kangaka.